Assalamu alaikum báiyain ókkol. Báiyain ókkol, aijkal duniyair mazé zodi honóggua insán honókkan zandar ziníc zodi maa sára foida ówa hoilé kintu boro ekkán taajubi. Zeén niki Kiristan ókkolé Hozorot Isa alaihissalam baf sára foida óiye de yíanolla bóliyore honó modern Kiristan ókkolé biccác nogoré. Mogor éilla duniyair mazé Allaye sówan ziníc diyé ziín maa sára foida óiye dé. Mogor iín zanon boro important. Nombor 1, zeén niki Hozorot Adom alaihissalam. Ze súrar mazé Allattú duniyai banaibár monce óiye, duniyair mazé insán zati ókkolóre dibálla monce óiye, é súrar mazé Allaye Hozorot Adom alaihissalamoré banaiyé dé ki loiyóre? Meçi loiyóre. Tóile Hozorot Adom alaihissalam maa sára óiye dé yá. Tóile Hozorot Adom alaihissalamottu maa asé né? Nái. Nombor 2, yárfore Hozorot Háwa, zennúa añárár insán ókkolór beggúnor maa, yaggúare neelaiyé dé hontú? Hozorot Adom alaihissalamor séththénattu neelaiyé dé. Yáni Hozorot Háwa alaihissalamó maa sára óiye dé. Nombor 3, báiyain, ze súlar mazé Hozorot Adom alaihissalamottu fuain ówa cúru óiye, ére bútore Hozorot Adom alaihissalamottu duwá fua bicí important dahá giyé historir mazé. Zeén niki ezzonor nam Kabil, ar ezzonor nam óilde Habil. Itará dunízonottú kintu uggúa bóinor uore ador fori gílgói. Yíanolla bóliyore ebbáiyólla ebbái ricá-ricí goríyore ebbáiyore ar ebbáiye kotól gorí di félaiyé. Duniyair mazé kintu íba uggúa faácthik kotola. Insánoré insáne mara cúru óiye dé, kotól goragori cúru óiye dé. Zobana íbattú lótiya. Hozorot Adom alaihissalamor fuain Kabil adde Habilottú. Ze súlar mazé Habiloré Kabile mari félaiyé, kúni gorí félaiyé, é súlar mazé Kabile nizor báiyore garaibálla bóliyore honókkan sistem nodeké, honókkan sistem nofar. É súlar mazé Allah subhánahu wa taalaye uggúa faik di feçáiye. Insán zatire keén goríyore garaibó dé, horé garaibó dé, yían cíkaibálla bóliyore Háwa di feçáiye. É Háwa íbaye kintu maa sára Háwa yá. Nombor 4, ze súlar mazé Hozorot Ibrahim alaihissalamoré Allaye hoitó saádde ki, tuáñr nozdik beggúnottú aró adoijja ziníc honnúa? É súlar mazé Hozorot Ibrahim alaihissalamor zekkán zuab asé, yían kintu Allattú ekká taajubi mikká laiggé. Yárfore Allah subhánahu wa taalaye Hozorot Ibrahim alaihissalamoré hoitó saádde ki, tuáñttú zodi bicí añálla ador dóile, tuáñr fuaré añár nam loiyóre kurbani gorá foribó. Yáni tuáñr fuaré kurbani gorá foribó añálla bóliyore. É súlar mazé Hozorot Ibrahim alaihissalam Hozorot Ismail alaihissalamoré kurbani dibálla bóliyore faár uggúar mazé nizaiyóre neçaiyé. Ze súlar mazé Hozorot Ibrahim alaihissalame nizor fua Hozorot Ismail alaihissalamoré zogorái diyé, é súlar mazé saádde Hozorot Ismail alaihissalamor zagar mazé uggúa sóol aigiyói. É sóol íbaye kintu maa sára sóola. 5 nombor, Hozorot Saleh alaihissalamor zobanar mazé ekkán mujeza óil. Zeén niki yággua kissú zagar mazé sófor goríbar cómot mazé akír é súlar mazé yágguar muúntu uggúa uth neeli aigiyói, tói uth íba loiyóre yággua sófor goijjé. É uth íbaye kintu maa sára uthá. Nombor 6, báiyain ókkol, Boni Israilor zobanar mazé, zeén niki ze súlar mazé Hozorot Isa alaihissalam accíl, é súlar mazé Boni Israilor iman bicí komzur accíl. Ítararé honókkan zinícoré biccác doón boro ekkán muckil. É súlar mazé kissú mujezar zoriya maáni manúic ókkolóttu iman ekká baré fán. É súlar mazé Hozorot Isa alaihissalame uggúa meçir hoitor banaiyé. Hoitor íbaré matta Hozorot Isa alaihissalame Allar modot loiyóre ziañta goijjé. É hoitor íbattú yó kintu maa nuaccíla. Báiyain, insáni itihásor mazé, insáni historir mazé zodi sówan ziníc maa sára óiye, eén hoilé kintu boro ekkán muckila kuaccén. Zeén niki aijkalor ze hodún modern Kiristan asé, ítara yián honó hálotor mazé biccác nazade Hozorot Isa alaihissalam zennó asé, énno Moriyam alaihissalamottu ze súlar mazé óiye, baf sára zettót fua óiye, honó hálotor mazé biccác naza. Zeén niki ítara hoitó saádde ki, baf sára keéne maattú fuain óibo? Fua zennó hoó, énnote becbák bafor torfóttu aiyé dé. Allar muúntu yián ekkán cóça ham de yían kintu tará biccác naza. Étolla ítara ki hoó, Hozorot Isa alaihissalam dairek Allar fua hoó de, nauzubillah min zalik. Acá gorim báiyain ókkol, onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyore. Assalamu alaikum.